In amôr le tension dai dîs passâts e lassarà il puest a gnovis emozions, le stelis di vuestre us rindarà plui fuarts e fascinôs. Tal lavôr, dopo un grant disordin, l'ordin al regnarà paron. Sì a lis novitâts. Taur, in amôr concentraitsi di plui te storie che o stais vivint, e je maraveose. In chest moment Venere e Mercurio e son tal vuestri cîl. Tal lavôr le lune e je particolarmentri brilant, buinis ocasions tai prossims dîs. Zimui, in amôr Mercurio galeot us fâs jessi plui vagabonts dal solit, però al è risavût che vualtris o sês come l'aiar, biei, ma pardut. Tal lavôr moment un pôc dificoltôs, l'aparî nol è mai jessi, bisugne dâ plui impuartance ai progjets inteligjents. Granç, in amôr le passion e je contagjose, o sês di pocjis peraulis ma di tancj fats. Ai voi dal vuestri ben o sês fûc al arc vivarôs. Tal lavôr cirît di jessi plui diplomatics, par dî ce che o pensais, visaitsi ben che le calme e je le virtût dai fuarts. Leon, in amôr ogni tant al è miôr tasê che cjacarâ a ruede libare. Le vuestre dolce metât e à bisugne di jessi apreçade e cocolade un pôc di plui. Tal lavôr, Giove favorevol us dà buinis ocasions di guadagns. Vergjine, in amôr mantignît un ategjament positîf. Le trancuilitât che o trasmetês e je une carece avolgjente e maraveose par une persone in particolâr. Tal lavôr riprese grandiose cun sodisfazions professionâi in brevissim timp. Belance, in amôr spes o confondês chei altris cu lis vuestris peraulis romantichis. Cambiait ategjament. Amâ nol vûl dî condizionâ. Tal lavôr no stait strafâ, l'impegn che o metês in dut ce che o fasês al vâl aur. Scarpion, in amôr o sês un pôc titubants tes sceltis, in chest moment no si sintîs apagâts par nie. Colpe di Saturno che us fâs pensâ masse. Tal lavôr, cjapait timp par valutâ ben lis situazions, o farês plui bogns risultâts. Sagjitari, in amôr scoltait il vuestri cûr, nol sbalie mai, le passion e avolç dome chei che si fasaran rapî. Tal lavôr gnovis responsabilitâts us rindaran plui contents dal solit e il vuestri impegn al sarà premiât. Capricorni, in amôr le velocitât mentâl che o vês e je paragonabile a un tren in corse. Ralentait e vivêt lis emozions cence fâsi masse domandis. Tal lavôr cjariments daûr dal cjanton cun risultâts positîfs e soredut costrutîfs. Acuari, in amôr ducj i planets a fasin a gare par bussâ il vuestri segn. Cheste setemane o sês magnetics plui dal solit. Regalaitsi une aghe marine. Tal lavôr le vuestre sensibilitât e professionalitât a son une garanzie par ducj. Pes, in amôr une vacance esotiche us fasarès ben, ma in mancjance di timp contentaitsi di une gjite fûr puarte, o varês novitâts al pimiento. Tal lavôr dedicait plui timp a chel progjet che o vês tal scansel, us fasarà guadagnâ ben. Chest al jere l'ultin segn di cheste setemane, us mandi une bussade e us spieti le prossime. Mandi!